Allora audio Facciamo così Così Controll Ah ecco Mi sa che è un survival questo Facciamo esima Ah no Tipo il soul light Sì adesso mi ricordo qua Come si picchia? No la pulsetta da cura Ah Guarda Ah si è risultato E che cavolo Ah non fa Dopopasso Così va bene Così va bene No ha fatto l'estate va bene Sono gli effetti Sono gli effetti Dopo altri No Va bene Picchia picchia Non so light Non è oscura Ah si è morto No Estate Ah vediamo in giù Ho visto una roba Ah è su un'altra strada Ah qua è chiuso Qui si salta Un po' saltare Devo affrontare Forse il boss Lo scuro come si fa a mettere Questo è salto Ah c'è il salto Ah là è chiuso Bello l'ho bugato Perché non sono inutato Eh Lol Gande L'ho bugato Fa ancora Mi ha andato a vedere di qua Ah ma ha chiuso tutte le porte Prendiamo a vedere di qua Un'altra strada Un'altra strada Un'altra strada Quanto fa colato io mamma mi ne ho fudato ahia niente niente niente